Hello guys, welcome back to our channel. Aru aji moikhan park te jabole ase dei. Moikhan ghor te buhi buhi na eman alchi jaise to. Olop hawa pani. Delhi la hawa pani kinka ase pahori jaise ghor te buhi na. Etu karne olop park la natural air khabo karne moikhan etia park te jai ase dei to. Color combination bana grey, yellow, blue, white, solo blue. This is a family. To ami khan la family. Moikhan etia bahar jabole ase park te. Jai na olop birai na ahi jabo. Aro specially Salo, Bubu, aro moikhan tinjon toh zombie nishina hoi jaise ghor te. Oh my God, I should be saying that, but I feel like a zombie. Ghor te buhi buhi na eman alchi jaise toh, specially Bubu aro Salo karne moikhan park te jai ase dei. Aro Mister Beast la channel te 30 days, 1 month ekta room te bon kurina rakhe na challenge na, aro kun jite poisa de na. Itu te moikhan tinjon ke rakhi ase koile toh moikhan tinjon jitibo ase, jitibole ase, sure ase. Kile mane moikhan ha toh ni 2-3 months hoise toh, ni 1 month toh completely ghor te buhi ase, aro Salo bi tai la health biya thakise na toh ghor te rest kuri thakise, hoile bi etia toh tai bi eman bhal hoise, fresh hoise aro sai toh, aro eman fresh hoise. To Color pura outfit dikhai de, dikhai de outfit. To enika ase. Ai ya ya ya. To moikhan etia park jabole ase, tohan ke dikhai dibo. To please keep watching. Bye. Tohan ke tate jaile dikhai dibo dei. To guys, jai ase dei. To guys, jai ase dei. To guys, moikhan etia auto loina jai ase, kile mane cab to rukhibole eman time lole aro auto eman jaldi pai jaise, etu karne moikhan etia to auto loina Deer Park te jai ase dei. Deer Park to apni khan ke dikhai dibo, entry kina ase, Deer Park to dei ni boja ase. Tohan ke dikhai dibo dei, ena ase dei. Moikhan etia auto ride te jai ase. Auto ride. Guys, moikhan punchi jaise etia. Deer Park punchi jaise, etia guchibole ase dei. Chalo guys, guchi ase dei. Moikhan etia Deer Park te guchi na ase dei. Ekta jaga eman bhal ekta sai kena moikhan buhi lobo na. Moikhan ekta jaga bhal bhal, For the first time. Ekta jaga bhal bhal sai kena buhi lobo de. Thik ase, Bubu is coming Deer Park for the first time. Mummy and Daddy used to come here, no? For walk before. Hoi. Piche te moikhan na bhal bhal arrange kurina ete exercise kuribo de. Ete manu khan exercise khan kure na. Olop gym khan na. Aru kulo manu khan bi enka khili ase. Bacha khan bi enka khili ase. Chalo, spot ekta bhal sai na tohan ke dikhai dibo de. Guys, ami khan punchibole ase, rasta ekta bi jaise, Bubu toh tai la baba dhori loise, aro manu nathaka jai de hoile motor bishi thakibo naki. Ami khan eni sam de olop evening de buhi kena ala ase. Ami. Oh my God, wow. Bubu, hi. Bubu, hi. Yay, hi. And that's Salo. Chalo, chalo. So guys, hello. Ei, etu ghas khan eman sundor ase de. Wow. Najane sabo. Tim chilo kha kya lang wi nyua. Hu pa kalo we. Hu pa kalo mfe nyu lo. Man bhal na, sabo. Man sundor ase. Jaga ase to. Man sundor ase, ghas tu enka ase. Apni khan ke zoom kurina dikhai dibo. Ghas tu enka ase, sabole ase to. Eman sundor. Thik ase, guys. Tate manu eman hoina karne bohi ase. Ka? Thik ase. Thik ase. Dekhai dibo, set up kuri ase moikhan. Ai, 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 dukh paise. Park te ahi bi mamuli nohoi. Na, chalo na. Chalo, bubu. Bubu, sit, bubu, sit, bubu, sit. Play, play. Yay. Play, play. Yay. Ai, bag inga rakhi dibo, bag dhori. Dukh paise, babu, babu. Moi mola armor. Baba bi mola armor ulai dibo. Thik ase, ulai de. Baba, olop zoom kuri dikhai dibo. Baba la zoom tu eman moja dikhi ase. Eman gorom hoi jai ase. Bubu, jaldi roaming around apo. I have to hold her. I have to catch hold of her. But eman sundor ase. Etu na, zoom kura apni khan dikhai di ase de. Oi, sorry, ki bole sabo e. Alu clarity tu ahi oi. Obviously oi. Oh, moja na. Oh, baba, baba, very clear dikhi ase. Aru kula de, de. Qutub Minar bi bhal ase na. Couple, sundor couple ase aru yate. Ta guys, moikhan eta enka bai ase de, set up hoi jaise. Saman khan enka rakhina ase, chips khan olop loina anishe. Aro manu khan bi tate enka couple, couple khan ahina enka bai ase. Aro enka side te olop view dikhai dibo tahan ke, kenika ase. Enka ase de. Aro tate manu khan moi dikhai dibo. Ai, side te. Manu khan eman bhal para enjoy kuri ase. Exercise kuri ase manu khan. Bubu. Bubu. Look here. Look here. Bubu. I hope she is enjoying. Chala guys. Chips enjoy kuri ase moikhan de. Ham, chana sok sekta ula jaise. So guys, moikhan eta cha banabole ase. Masala tea. First tu eman pasina ulai ase hoilebi cha nakhaile na ekta kiba nupunchai nishina ase, etu karne cha khabole ase de. Tata, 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 tata. Hey. Hello guys. Hello guys. Tata, kla walking. Tata, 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 tata. Ami duijun toh mama bi ani nai na. To guys, eta cha khabole ase de. Guys, cha kha de. Hello, enjoy kuru de. So guys, manu khan enka cricket khan bi kheli ase, aro moi dikhai dibo. Tate side te view eman solid. Tate manu khan buhina enjoy kuri ase. Aro upor te bi uthina bohi ase. Dimapur te bi Nagaland te bi enika park thakise koile eman bhal na. Kile mane moikhan toh tate toh ini sab private property hoi jaise. Aro government la property toh ekta bi nai hoi jaise. Park bi ekta bi nai. Nai ase. Green Park ase. Oi, sai tate. Chiriya. Oh, chiriya nohoi de, etu bat ase de, bat. Acha, dangor ke? Bat dangor ekta bohi ase. Sabi. Oi. Guys, sabi. Bat eman ekta dangor bohi ase de. Ah, pa, pa, pa. Apni ako bat khila khoi jane. Bat ase, bat. Oh my God, that is too big, yeah. Sabi toh, ki kore, commando nishina tai. Chuha nishina, chiriya nishina, squirrel nishina, eneka bishi bohi ase. Ai, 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 ai. Etu Nagaland te thakile toh manu khan dawai ase koina marina khabole ase. Bat ya? Hoi. Hoi toh. Bat dawai ase koina khai toh manu khan toh. Toh sabi toh guys. Dikhi ase na? Hoi. Eman dangor. Eman bishi ase etu. Etu ghas te eman bishi ase bat. Cho. Aru tate manu khan bi bacha ke loi kena birai ase etu na. Bacha ke eman bhal para birai ase. Etu park te toh bacha khan najane, ama khan najane, buri khan najane, bura khan najane khan sab age ahina khili ase, aru manu ball khili ase, cricket khili ase, toh cricket la ball yate ahina ase. Bubu, bubu, eman posuna olai sabi de, bubu ke olop close. Ha? Posuna. Oi, posuna. Upai nai. Bubu kiba itla nya olai jisha bo, kim dikla ase. Okay. Eman close, close, this is the closer view. Aru over close kurna, bubu ke saiso. Bubu la wai. Wow, yay, eman dur. Thik ase, aru olop dur kuri dibo. And I think this is, yeah, this is perfect. Now, hello guys, come. Videographer, ha. Ah, park te ase dukh paise. Poila toh moi la mota moi jun loile, moi jun la walking days na. We used to come here, moi chuti pa moi jun ahina walk kuri ase. Oh, ho, sing practice ahi kole. Oh, age te, oh, tel shine chue. Etu kiba ekta festival ase naki tate? Ami apni khan ke dikhai dibo etu. Tahan practice kuri ase naki? Tate sabi toh. Oh, etu zoom kuri toh already. Sabi toh. Stop kuri tahan. Apni ango. Ne apni ke tani le. Na Zumba kuri ase. No, no, it's not Zumba, it's not Zumba. Let's go, chalo. Chalo, guys. Na lemne. Chalo. Kina? Moza na? Etia ena mohan park toh moza ase toh. Thik ase. Khushi paise, park toh upai nai. Rati hoise, jaldi phat jai na. Let's see if we get to see the, yeah. Manu khan eneka kurina bohi ase, eman moza sabi de. Thik ase, late hoise. Yate para punchise naki etu der la saman toh? Alam nohoi la. Mohan la videographer para video lobo ase. To thank you so much. Ami dustbin dalibo to meantime na apni hat te ja pas na. Ami ke dikhi. Manu khan bishi rush kuri ase. Sabi to manu khan to bishi ase. Sabi to manu khan to bishi ase. Sabi to walking bi kuri ase. Jaka tu eman bhal ase, park tu. So, nodi. Guys, walk kuri kuri kena deri hoise. Ai, rati hoise na? Hoi, rati hoise. Deri hoise de, guys. Walk kuri kuri. Sab, mohan Safdarjung ro. Etu Deer Park Safdarjung hoise. Walk kuri kuri je Hauz Khas punji je. Hauz Khas punji je, Hauz Khas. Mohan Hauz Khas tu bas de. Happening la jaga de punji ase de, hoile mohan de happening nokuribo, mohan de direct ghor jai jabo. To guys, moi eta ghor wapas jai ase. Bacha humai ase, to moi bacha ke loi na ase. Tate zombie sleeping, kun humai ase. Moikhan olop deer khan aro etu khan ke dikhai dibo kena bhabi thakishe, hoilebi olop late hoi jaise. Rati hoi jaise, moikhan bi olop late hoi jaise na, to rati hoi jaise aro baby ke loi na thakishe na, to tate to olop jungle jungle ase, to olop risk bi ase na. To etu karne deer to sabo ja nai aro next time dikhai dibo. Next time apni khan ke dikhai dibo aro moikhan eta wapas ghor te wapas ja ase de. Aro eta traffic jam te phasi na ase. To guys, ghor punchi jaise aro baby to sai do ghumai ghumai na ghor jai ase. Auto te pai, tai auto te thik para ghumai thakishe. Aro ghor punchi jaise. Guys, finally ghor punchi jaise. Back to the jail. Moikhan tinjun karne to back to the jail. Aro to thik para ghumai na ahishe auto te. Aro aro salo bi. Kinga thakishe? Bhal na? Park to bhal hi thakishe. Hoile moikhan toh 0.1% nikla birai na ahishe park to. Kote bi birabo para nai. Rati hoi jaise na jaldi na. Etu karne ase. Next time jai na 100% birai na ahibo de moikhan de. To guys, thank you so much. Please keep watching. To guys, sida salo bhat khabole ase. Thik para khai lobi de. First bite kuribi. Aro tai toh, tai la ghao bi eman bhal hoi jaise, health bi bhal hoi jaise, toh bhat kha start hoi jaise. Kinga ase? Masti. Masti na?